So, okay guys, good morning. So, non abangke pini ako vlog vanthulo jo, pini abangke dak nelitum na dam an he, an kedam pu nelitum dak jirpo atum pen jo bang phli kedam, bang phli bang pho. So, non abangke ta a vlog abang lang kecheng pen jut. So, non ke cycle pensi dam dei ho don atum. To, cycle mari mari. So, tangte a vlog abangke kecheng pen jut lang o. So, nangpaklang to dan sitame. Lalo, da. So guys, non ke dambomlo jo, arni keso thake. Oh. Arni so ta. Jo. Aroi yang bason jo, ekdom. So, tangte langbom vlog abang le. Pini ke cycle le vlog dei jo. So, okay, don atum, non ta kadang nanglelo, dam mang lahelo jo, dam ke. So, pan nang bang kon to. So guys, we are not पहुंच चुका है यहाँ पे। So, lahenlo dam ke, so, mane dak non ke an vang bang do-e mati. So, angsong lo. Okay, don atum, non abang dak dam along nanglelo, non abangke dak arni ko mati puang kana chetong lo, chetong lo. Pini ya, geser na pini. Pini dak ko chetong thulok lo la, ong abang. Dak dom kalok situ mati, pini dak ko apa kita lo. Mesti kau. Kita lo, non abangke. Lang chingri jo la, lang chingri sin na ko lang chingri non abangke. Hello. Hello. Lason ke dak chana, na chana, misol chana. So guys, na. So, okay, don atum, non dak chana na chana mo. Dak ya. So, non chana misol, misol chana bonai lok lo. So, jini along ta theklongpo, nangtum. Fresh along ta thekpon long lakha, jini vlog along sitame paklang pon-elo. So, non abangke pan lang chingho le, chetong thona. Halo. So guys, non ke choi chehek-etlo jo, choi chehek-etlo, non ke lang chingho pu lak. Non ke lang chingho pu, lang chingho pu, lang chingho pu. Subscribe mo. Subscribe mo. Share no. So, 1K subscribe pale silang ah, don atum. Dei, sel ho. Lasi netum lang chingho. Oh, lang chingho pu. Tangka ho. Lang chingho pu jo. Pu mat dim mat please music. Oh, tangte. Cheng ko den. To channel prang. So, okay, don atum, dak kevang mati sitame chere nai, dak ke labangso thengpi along kedo dam chere-ik chane mane dak ke arnam do mati. So, te phante chere pu pusi neli ahin pen ning chethelo. So, lake cycle dak lo. Place ke jo. So, okay, don atum, tangte pini a-vlog along ke la-anlo. Pini non, mane non along ke regular vlog si neli upload mati, labangso content abang si dak, labang dak adem abang si dak. So, no. Abang ke dampo. So guys, non abang ke scooty channel pulo nelitum, my scooty. Oh. Nah, no, dak do nelitum scooty ke. Okay, don atum, non abang ke dak hem chedambomlo nelitum ta, dak dem along palang chilo et ayat etlo, non abang ke hem chedambomlo. So, previous vlog ko ka, Maimaro bi hai lang, hai lang lang ta description along sitame pen te kiyut along he. Kiyut along hon dak ber kleng o. Nanglitum theklongpo. So, non along ke neli regular vlog si upload mati don atum. So, lalo. Alam abang ke Non along ke lapu lok lo, mane vlogs langme langno ke nangtum chinilo. Langno dak te dislike le pi tame, anpen te unsubscribe le tame, ne thang ning oi-e. Sitame neliphan kachinghon arat atum do-an sitame 1K subscriber abang palip ik si ra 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 ngon. Si neli nangchak alam abang ke papleng ikpo don atum. So, tovar heno thu ke chethan si joklo lo. Lalo, orang te vlog sang neli an si pajut ik kokpo. Kadokave aphan tame, dome thangme, kurvangthu.